arkadaşlar. Bugün kardeşimle yine babaannemin bahçesinde oynuyoruz. Kardeşimin hiç arabası yok. Neyse ona ben bir sihirli araba yapayım. Araba oldu, kardeşime veriyorum. Kardeşim en iyisi sana iş makineleri arabası yapıyor. Şimdi kardeşime bir kamyonet yapalım. En iyisi bunu gidip yine kardeşime veriyor. Galiba bunu da beğenmedi kardeşim. Büyük bir motor istemiş. En iyisi ben ona otobüs yapayım. Ne kadar kocaman. Bu iki kapısı da açılıyor. Bakın göstereyim. Başka kapısı açılmıyor. Sadece bu. Kardeşim beğenmiş. Oynuyor. Ben de kendime yeni bir araba buldum. Şimdi kendime pembe bir küçük araba yapıyorum. Çok güzel. Çok beğendim arkadaşlar, bakın. Fayton gibi. Çok güzel, pembiş. Şimdi kardeşime bir tane daha araba yapayım. Evet. Çok güzel. Burası açılıyor mu? Evet. Kardeşime 3 tane iş makinesi arabası yaptım. Evet, gördüğünüz gibi kardeşime bir sürü araba yaptım. Bu da bizim araba. Kardeşimle çok güzel eğleniyoruz. Bu arada arabamı aldı. İyi ki sihirli güçlerim var. Aklıma bir şey geldi. Bir daha. Evet arkadaşlar, bugünkü sihir videom bu kadar. Yarınki videomda görüşmek üzere. Buradan ve buradan videolarımı izleyebilirsiniz. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Güle güle. Görüşürüz. Like atmayı da